Kecengsi kardom kadu kave karbitis 2.0 YouTube channel long kelang radu ada fans tamela pen pinila so video long nali tompana gethan ponjila bangke PM Kisan 20 installment komantuar ni siki kipi ponjima mate kelong jima la so details sinali toma fan la so video long nang than pechini ponik po jong sinali tum la so YouTube channel subscribe krelang polte subscribing on la pen video ki share nali tum tenini pin pen share ponigon tante non pathek pen PM Kisan 20 installment komantuar ni siki long jima la so details le non pathek pen lang polonang la pen chethan polonang Tande non pathek pen chethan polonang PM Kisan 21 installment komantuar ni sikilong ponjima na so update apu thagle screen along nalitum theklongji nililong do the update allo nalitum thek polongji although the government has not officially announced added severally media reports suggests that the 21st installment is likely to be credited before Diwali, possible it in the last week of October 2025. Farmers who have completed all formalities may get the benefit soon. Those with pending issue may miss out if the conditions are not met. Silason lo government hin pen bangke non amat ke official notification la bangke pipon pelang adet bangke jong si pipon lo polte nalitum PM Kisan official website long dampen stame oda stame nalitum adet bangke thekpon long exi stame penaan media report pen kecinia ting polotang te PM Kisan la 21 installment la bangke Diwali aprang si kilongji pusi penaan media report hin pen than pechini ponno la pen Diwali aprang polotang te la October la last week ba si third week molam si PM Kisan la 21 installment tangka bangke long ponik po la pen beneficiary atum la formalities complete atum bangke la bang solli bangke long don ikpo la pen inot bahini la pending issue do atum bangke alang litum la bang so tangka la bangke long le data haiji nasional litum koson si status ka chilang jima polotang te nalitum ki chengsi PM Kisan official website on dam nang po la pen hodak dam penalitum Aadhaar number kalte mobile number la enter nang po la penalitum payment status la penalitum la land sharing la pen EKYC status tamin nalitum chilang long ikpo la pen akimi jong se apply ji fulotang te nalitum CSC center long dam pen stami apply pon ikmi kalipulte nalitum official la portal mate PM Kisan website long pen stami nalitum apply ikmi kalipulote jong nalitum apply ji fulote karbitis 2.0 afanle nalitum context tami chok ikji New ka apply afan documents ko PPS on sikinangji documents kinangji la bangke Aadhaar card mandatory lo Aadhaar card doek nang po lapen bank account details nalitum passbook la first page la bangke nalitum nang ikpo da IFSC code lapen account number klangdak la so apa bank passbook nalitum long donang po lapen number 3 la bangke land ownership documents mate nalitum la land pata lapen kesra khatuni la receipt nalitum long donangji lapen address proof apa nalitum voter ID driving license kalite ration card extra lahai nalitum pidunang po lapen Aadhaar card long kilinga mobile number labat lata duwek nang po athemo EKYC mate verification jifan OTP lata kenang sotlo lapen passport size photograph labang ke offline apply lo nalitum nang exi jong se online apply prote Aadhaar card long pensi photo bangke doi kokpo labang ke photo bangke upload du nang nelo jong se lapen kapre ga state along bangke income certificate lapen caste certificates tami nang exi asila son lo nalitum farmers must ensure that land records are updated and bank accounts are Aadhaar sharing to receive payments without delay nasionalitum prabjin pen jong sinalitum land sharing lapen Aadhaar sharing lahai jong sinalitum no jong sido ikok pulte labangke nalitum payment bangke long don delo nasionalitum prabjin pen status ba nalitum langdam ikon koson sike langnang jima la bangke nalitum niliputhat putu ikpo PM Kisan official website long dam pen nalitum da know your status budoji ada bear pen nalitum da Aadhaar number la pen mobile number pen stame nalitum payment status la pen nalitum la beneficiary status bangke chelang pon ikmelo Dapen new beneficiary list ke langi phanta nalitum PM Kisan official website long dam pense hadak se nalitum check dam nangpo la seleson lot PM Kisan la 21 installment kiron ponjia de labang ke government hin pen bang fix pon pelang pen penan media report ahin pen pulotang te
Diwali aprang si long pon igji lapen Diwali aprang jong si long lip pelote la October last the third kalite last week mo si long pon igji nasi PM Kisan long beneficiary mati nalitum amen jong si do pelote keceng si nalitum la beneficiary details la bang kenalitum kacelang nang ji kenang sodlo hodak kedam tang hodle land shading yes dokok sitami nona bangke no do thukok ta thekji nasi prabjin penalitum kacelang nang ji kenang sodlo lape new apply ji aphan nalitum te bokhet CSC center mate common service center long damnang po dak penstami nalitum apply ikmi kali polte online official portal long penstami nalitum apply ikmi kali polte nalitum karbitis 2.0 aphanle home listami chogikji lasi documents labangki nili puthot nani tamanan than thopo documents akimi apply ji aphan documents copy piason sikinang jima pulotangti nani tum aadhar card ata mandatory lo bank account details kinang sodlo bank passbook first page labang nangji lapen dak IFSC code lapen account numbers tami klang ikdak nangji lapen bank account labang kinali tum manghunang ne state bank to chok Assam Gramin Vikas Bank to chok lapen post bank ong mi ong lo stami ajada bank stami nalitum la aadhar card pen killing bangke doi vek nangji lapen number 3 la bangke nali tumlong land ownership documents nangji land pata kali polte nali tumla khasra khatuni lhayari sible duan ta chok tapen address proof afana li tumalong voter ID pati driving license ration card lapen kapre documents tami chok igji lapen mobile number la bangke nali tum aadhar card pen killing a mobile number sin nang igji lapen passport size photo la bangke nang ni jong sinani tum offline apply lo pulte la bangke nang igji lapen number 7 long income certificate caste certificate la bangke kapre state furniture assam long bangke hai pp data chokji lasi PM Kisan la 21 installment ki pi ponji adet mate labang so update aputhak labang nang kethan ponji labang kila anchor lo asila sonson update na litum kilang long verji bat kilong verji aphan pura la so YouTube channel labang kena litum kaching hon pen subscribe ikon Sidomi thagmi kadu kavi Carbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado anafans tami nilhin pen cardom